Kardom kadokave ta, pini video abang ke direct point le chethan nangpi nang, mane kopilo nanglitum sodak along, kopilo hala Karbi Anglong pen chethangnei hala Kiran Engtipi pu actress ilitum Karbi Anglong along chethangnei lo, lasi laso videos nanglitum theklong tahai lo. Alangliphan komane atum kopilo hala abireng ma pu monit abang alangliphan kopilo photo chepost, alangli abang photo chepost lo, amat ke laso photo screenshot en un-e amatsi amethang Facebook along chepost, post amatsi abang ke hala ilitum kachinghon actress abang ke caption etok hedi, Junureng asonsi alangliphan halaso abireng ma abang ke thekdun longlo, amat ke hala caption along pa red circle pen pabong longsi amat kopilo post det. Laso alam amethang abang kopilo clarification chipi, kopilo lamklar chipi amethang. Lasi halaso lamklar chipi along kopilo penang an hedi, mane amethang akhei aphan kechosorsar, amethang akhei aphan kechiputot, kopilo ho, mate hala bang alam pen po hala pepo aphan kechipapho pon hedi lahai alam dokok amatsi kopilo ha video kelang pen hedi mane inut actress alam ningje ke lapu henlo ma pu asi neli abang matha dam amatsi kopilo ho laso videos ne nangtum aphan selam pilo. Mane hala abireng ma pu monit ke kopilo ho, thangta confirm he, kopilo Karbi binong lone mate bang akhei lone. Athema rengma pu ke Karbi kali lake ta nangtum chinilo mate dei. Rengma pulote lake kopilo Naga atumsi meme. Sitame Karbi atum ta bang akhei kachetokdundun do he. Neli ta Facebook along ke ne men binong le chibi li. Lason dak ta si hala ta kalang mene to Karbi detlo mene. Tame hala aphan kopilo ho, ingchekvet nangji pulo alam. Ingchekvet nangpo mate hala aphan hedi, inbox along sita send joi nangpo, jo lason lapu le klem asonte pi alo neli matha abang ke hedi. Mane hadak kopilo alang video so alangli pu ke kopilo ho. Ingdeng isi along kopilo ho. Sengbinong Kronjang pu monit abang ke, Sengbinong Kronjang monit kongkat monit ho sitame laso angbong lo, hala comments along pidunlo la Sengbinong Kronjang abang ke hala, "Trust my baby, don't give me a fuck" pu a-meaning chinine det ma pu alo halaso amonit abang ke. Amat ke halaso komat abang tong ka-reply dunne he, nangpai a dolo hedi, laso dak nangpai a dak pen dolo, do one word dolang, chotlo pu lang. Amat ke laso alam ta ala itum kachinghon actress abang ke kopilo ningje dak, mane alam abang ke paklar dak. Are lam juno pulote kopilo ho, lam juno pulote akijuno aphansi lam juno pulo mate dei. Ningjeje det nangpo alam abang ke, mane rat no inut respected person mate dei, aman kedo amonit pulote, animsopi pulote kopilo ho lahai alam ningje abang cheker nangpo. Cheker chor asonte pi asi mathalo ne, itum abang ke. Mane ili kelangdun abang ta, num ta therakdun, mane karjudun ta arjudun ai pi he. Lalo. Lapen kopilo ho, eson dothulang. Kopilo ho, nangtum Karbi atum ke lapu-an, itum Karbi, nangtum Karbi atum ke lapu-an avelo dei, lapu, lason pensi, lapu aphansi nangpei nangpo atum ke kopilo ho, nangpajonmo chot ke. Kopilo lake, nangpei nangpo atum ke lapu aphansi nangpajonmo chotlo puke. Kaningje, mane, kaningje mata aron ta ave lapu ke hedi. Hala kechokche abang ke komat lone, anke kekoi abang ke api apo aphan. Hala api apo atum ke, ne sopo aphan pajonmopo, kopilo lapu paklem nang aphan ke kalilo mati abang ke. Lasi hala, inut asomar kechokche ajoine ke hala api apo aphan ke kipudam akam lo. Alam abang ke. Jongsi inut kabuji det abang pulote hedi, pudam nangkok hedi, kabuji det abang pulote hala aphan abang ke kipudam amat aron avelo la abang ke. Lapen eson dothulang. Hala kopilo, methang nangtum Karbi atum ke pu-an avelo. Karbi ke malo ante, alang ta Ingtipi bo Ingti ke kopilo Bongali ma mate Ahom ma mate Bihari ma kopi akur lo. Kang chematha nangji, methang akhei pen support ajoine si pilo ho. Pini arni kopilo actress manlo, Karbi Anglong along inut kachethangnei actress chemanlo. Alang along bang ko-an a-fans atum dolo, aning kedok atum dolo. Chematha nangpo methang ta. Monit atum kopilo ahok lo, ining kanglo pulote kopima ining arlo kevang hedi, lasi ningje re titi. Sitame labang control nangji. Che-control nangji lahai abang hedi. Kache-control bohor mudun ni mane kachekhang hedi lahai dun ni. Lapen lalo. Anke lalo. Lapen isi abang ke lam kaningje, lam kaningje pulote kopilo main ke Hindi alam si alang ke ka-use de. Hala amonit ke Hindi alam kaningje thekne, karju thekne, thekthe ne, Hindi alam kethekne thekthe ne school dunne dunde ne chinine mati di. To hala Hindi alam pen hala alangphan borjai pulote methang alam dopo, methang alam si cheborjai nangpo min ke. Sitame mostly ke hala ke kopilo Hindi alam si ningje. Pulo, emethang alam aki ke, emethang akhei alam aki ke hedi ili pen le kopilo ho, chepangcho ponpe pulote komatsi nangpangchopi pon abang dolang mati di lalo. Lapen halaso amonit ke nangphan nangpatheraklo mati di. Sitame nang ke hala ke bujijedetlo, tame inut actress atum chekrong pulote, actress atum chekrong pulote kopilo understanding kedo si chepulo mati di. Halaphan ke bang akhei pen, bang akhei alam pen kangki kangchek pulote hala ta bang akhei atum ta nang videos ke langpo mati di. O, amethang amonit atum si lapu lapu chipu. Nangphan hadak manta, kopilo bang akhei atum ta ili Karbi aphan kopilo kehingno nangmathadetpo alam abang ke. Lalo. Situation langrai, situation munthirai pensi ajat alam non ningje nangpo, bang akhei alam ta ningje nangne pen ningje nangpo, charli nangpo. Lapen theklote melo bang akhei ta Hindi kali, English, Assamese, lapen Urdu ta ho, Tamil ta ho, ajat alam ta me thek rubong me-onglo. Tame koso apor si, koso alam si ningje nangji ma labang ke ilitum chini peme nangji lalo. Hala inut amonit abang ke kopilo comments pidun hedi, "Hi baby, choi si nephan ignore relo." Amat lata kopilo ho, private life choi lo nang, private life, ne private life lo nangdodun jam. Actress pulote komatlo ho, langmesen dunni, langmeviklo, oi, langmeviklo bong, puke anuttin ma ke nangpudun vervelo labang ke. Actress aphan seta. Kopilo nangpudunji ke, bang atum nangpudunji ta kopilo. Baby tangho, crush tangho, do-opo. Bang aning hang le kopi ma monit atum aning arlo ke ha, methang a-feelings kedo hedi, lasonsi nangpudunpo lahai ke, lam chudin muvelo alam abang ke. Ako hala kopilo baby puke kejuno kali mati di. Ignore pu ta kejuno kali. Halaso amonit aphan ke kopilo aning kethiji mata akam ta avelo abang ke. Lalo. Lapen te kopilo ho, hala asarpi abang ta la, lam ningjedun bom ho asarpi abang ta, kopilo ho, isi ningjedun do ho. Api apo chelar boile, juno dak laso alam abang ke hedi, lasi ningje nangne majok ta. Api apo, ape abang throk, apo abang throk, milo lo, kumar asopo si apai abang throk, apo abang throk kedo pulo ke, ave mati di. Lasi lahai ke excess lo, chiputhap nangne, lalo. Lapen kopilo ho, ingdeng si alang kejongdun do, ning purilo. Hala Karbi akhei atum along pen ke akeme ason ke ne ati-o ta expect pe pusi pu. Karbi akhei along abang ke ati-o pen ta ne expect pe pusi pu. Dak abang ke jutkoklo pu lake ante. Karbi a-film, Karbi a-film shooting pensi ba Karbi akhei, methang akhei pensi inut actress ason chemanlo. Kopilo monit atum ke support ajoine si inut actress chemanlo. Non actress cheman-et abang ke kopilo ho Karbi atum abang ke akeme ason ke ati-o ta expect pe pu ke lake juno dak alam mati di. Bang ko-an a-fans atum ke kopi chohoi pon ke, kopilo ante nangliphan alangphan akeme ketheklong ke an ale kedolang ke. Ke-support dun abang ale dolang ke kopilo. Film along kelutdun cheng ke bang akhei along pensi ekdom support ke-ong ma kali mati di. Lake methang akhei along pensi ke-support ke-onglo lasi. Methang akhei aphan abang ke chesorsar nangne majok ta hedi, emethang akhei, emethang alam, lapen emethang amonit aphan ke di chesorsar nangne majok ta. Lalo. Mane laso video abang ke, okol ilitum actress aphan le pucholi. Mane YouTubers atum ta, successful YouTubers atum ta ahut pen kipu dodo hedi, kipudun kopilo ho. Kelang un-e kedopiklo Karbi akhei atum ke lapu-an avelo ke. Ha komatne keso atum aphan lang ta Karbi akhei atum ke lapu-an avelo ke. Chelang un-e kedolo. Lasi lason abang ke hedi hingno. Methang akhei abang ke ati-o ta kopilo chesorsar ne. Chesorsar me methang alam aki pen hedi bang akhei alam e kaningje mata akam ave mati di. Methang alam pen cheningje lote ili ta charju thek lalo. Alam abang ke. Lasi madu non ta kopilo ho. Ajat ason le pangchengdun, kelun le pangchengdun, ekan le pangchengdun, film nang le lutdun, nahok le dunji ta, amethang akhei along pensi support abang kelong aphrang. Lasi methang akhei pensi support kelong aphrang pusi majok ta eme hedi, lason chesorsar nangne ekhei aphan abang ke. Lapen elam eki abang ke chetengne nangne. Lalo. Lapen hala last ingdeng isi pudun thurang Karbi atum la-an an akilu lang ma pi hedi. Nangtum Karbi atum thekthe lang pulote kethekdun nong charli non to labang ke mesen lo tame la-an an akilu lang ma pu ahoi ke lake juno dak ma hedi. La ko actress atum kaningje ning alam dak kali lahai ke therak si meme ho ili langdun abang si hedi. Lalo. Lapen eson abang ke inut amonit abang comment pidunlo, bihek lang pulo pu la. Bihek lang pulo. Reply pidun abang ke hala ne ong asopo atum abang si kili lang. Hala ong asopo atum aphan kachero abang ke kopilo ho, atiti ba ta latum ke buji u. Compare nangnelo, a life masi cheprek ya mati di, lasi compare nangne. Mane bang ta kopine problem masi thekthe dokoklo mati di. Lasi kopilo ho, bang aphan compare pen lason bang aphan putot nangne, pusit nangne, labang ke chokche. Lalo neli pu dei pu abang ke. Lasi kopilo ho, ajat non seta chematha peme si lam ningje nangji, matha matha pensi lam ningje nangji lapen clarification kachipi pulote ingtang ur nangji, bang aphan sali pulo kepu ke pulo. Lason ke heno mati di. Bang akhei dak keheno kechesorsor abang kave lelo, do-olo. Hala Bollywood actor actress, international actor actress amansi kili chot lang ho. Ba hala bi ta pinchongdet, bi amahang kupdun phok. Ha kopilo ha achoi dokok pata pavedet. Ante hala atum ke ante ekdom a video a photo chetheklong tin si ante pini pulo mante. Ave mate akijunu pu ret pulo mante. Ave. Ba amolang ke nangmethang a business kopima keklem la, la ke kopima nangkemang la klemve nangpo, damve nangpo la. Majok amonit ma ke nangliphan non, neliphan non, nangliphan non, jonghe kimi akam le klem seta kopilo ho, nang support dun-et abang ke avelo. Nang support dun-et abang ke majok ta avelo lake. Lake chini be mene. Positive adim dolo pote negative ta dopo lake. Kimi adim dolo pote kehingno adim ta dopo. Lalo. Lasi kimi kehingno ke lake monit a life along ke dolo, mane ajat akam along ta keklem along ke dolo. Chiri chot pensi hedi, mane munthi peme pensi lam ningje nangji. Mane bang nang clarification chipilo pote bang aphan pahar nangji, nang ta chinilo, nangtum si theklo mati di. Hala nang ta kethan ta paklardak nangpo, anke halatum aphan ta pahar thedet nangpo, anpar abang ke hala nang fans atum aphan, nangphan aning nangdok atum ta hedi, nangphan aning nangpadokver alam akam si ningje nangpo ya alam abang ke. Non ke ekdom kangchek system mati hedi, hala live kevang ahut, hala comments kepidun atum aphan ta ekdom kangchek pon kedom pon lason ya pulo. Lason ke heno mati. Lasi methang akhei aphan ke chesorsor nangne lalo. Videos abang ke la-an avelo, like non, like kuri non. Ke channel along kimi lang pote subscribe non, bell icon bell non, anchot lo dei.